Karbi rongasar amay atum pen akimang pon aputhak pen pinnangan arni pen nang chesong bom pen TVDC nang pachun pinang chi pusi chesong bom hang bom lo bon tame non bang ke KRAA pen ke hang pon TVDC bang non pu anda ke pachun pon pe da puthak ningkang sam se lam Karbiang long arat athing no kewan Pini nijang Karbiang long alo along tame jesemet rong khang along ria lo kedo Rong asaratum pen pherangkia mai kachu phapona long rong khang KRAA amai phu Edwardson teron pen kaning che pon ki nilitum KRAA atum pen ke TVDCC ke hang pon lu rong asaratum aja kong kache har jak long ji aphan bon tami non nilitum KRAA pen ke hang ason pen akaprik VDC probangsi nang peklang thurong lasila ke nilitum ning exam un e pusi pherangkia thingnolong nang pachini dun Traditional Village Development Council of Puthak nitum chesong bom wang bom si piniar nian tan nitum chesong si chesong bom si ing tonte si piniar nian tan nitum chesong bom la labang so Puthak sarkar ba councilor sor nitum batai nitum alang tum hanchuning ri bom lo la pen chok pu bom lo nang pipo pu bom lo ti bom tami labang so ke chok ang thek piniar nian tan nitum thek long dalos la nitum ning duk lo itu Karbiang long serakote rong asaratum ke doan ke aning hidup aning ko ke teklang opinion nianta nilitum rong asaratum ke hang akaprek nang ke claim thu akaprek lasinilitum ke RAA song pen ke TVDC nang pachun pi pe tik tak ke nang chesong bom ji pusi pherangkia thingno lamthe nang chepak lang dunlo non ke council pen lapusom si non ke tum tek nong lok lo atheke along la tum census and bomb la pen piniar ni ala tum la puson si ni tum Puthak akaprek atwar si claim bomb tame ni tum aphanang ke chak ateng pen ke piniar ni ta na pi chun pi pe da joy ni si ni tum pin ning du munduk mun sang plang nang lo rong khang KRAA achun bang Rostom be hin pen satami kaning je pon ki nilitum Karbi rong asar amai pen ke hang pon TVDC lo laki baduta chini lo Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang satami bang solam ke chini pammi lo amithang amata lamchak nang chipi et lo tangte pinyani lar phak ke pusi kedoan KRAA atum aning kang samse lam chepak lang pon abang sikenangi pun teman kisong bom lo salabang so dimalong non nang picun pitu yu pa bang nang pacitang tho bang ke dala Village Development Committee puah bang si ni tumalo apan na nang pacitang rong lo salabang so dimalong bang ke nitum Karbi rong asara mai hoi pen bang ke jasame pet pen che don dun de na pen ning kang sam nitum awe dong kamukam pen wiki be Karbiang long live